Bisdapati prasarangna khani hamjakma sarik jorani jibaya foro tamoni hingka hingke tini angoro kokthaijo thani sanani bagai maphaijogo ang jotto Bisdapati prasarangno ani koimu khana asini khadumani panda Dasaram kamiwo siye binitei jagi program khaipuru tesiye binu Chajakya angge siniti prasa sengkragno guli kogai butharjakmani amo haikeno sini takok biswajit chong te jot ti prasa siwak toga hake bujage butharjakmani oboniti khadumani khana pandangnai o Pandao phai manjani bagai jotto khajani maya gnang takti bukoksomo ani koimu naro phai manjakdi oja ama haikini sing dol dol ka khalainai sini mantai soktaina busung sanlainai tei sing ama haiki satojak tongmani bituk jotomani abono bosung sini step by step khai sing jotono albakse samung khalainai sini hao sing busuk thangsagi tongsinai tei sini bubagra sakhamnya kelaizak buni bagai bo dati hambui fainani bagai jotono Silai di Ongwi di angnaruno request kayo tumani hingke sini dofa no hamjaknai sini bubagra kari hingke sungtamong no somo kamke khasiwo tumani bagai hingke bubagra ekjon amahai sini bagai faika netrito Ongwi faika tei jotto ti prasana hamjagi samkhai tongo oboni bagai जों सिनि बुबाग्रानो लगिन नांगौ ओ बुबाग्रानो हामनानि बागै जों 19% ना 20% जों जतनो सुलाइनो फायदे बिनि बागै बदाकति हामि फाइनानि बागै बिनि प्रब्लेम मंका बिनि निमोनिया ते किडनी प्रब्लेम तावकटे किसा सुस्तोंका अबनि बागै जों तेबो हामबि जिमते समय फाइ सिनि बुबाग्रा निने टेक्टे जों जत्तो थानजके हिमलाइनाय हिके आंनारनो फाइ सपन्यानि बागै kana 11ta time bo jotnar उपस्थित ringai sini khadumani pandano sung khlainai sini ti prasa siwak toga hage butharjakmani belaino kha khamasam o kha khamani tei kana jotna phai manjakdi maigana ti prasa rok tei jotto kaham tongdi bosor katal phaika buskang rogo sini tebo samung kai sung o samon no successful ngi manani tei samon no bo sung khailai awani bagai sing thancha tongaini phaili sing jotno kha kham ke kebo ta torjak laidi kebo ta sersa laidi tamuni hingke sing ti prasa sing thancha nango sini next generation songwan nango tomani hingke sing amsuk dininge phega sini jekono jaga sing mantai sokte hindi ba jekono jaga sing nor jago thungjago ama haike sini ti prasarangna borok jainang yakai khaidamani bagai sini gata ti fran nango ajagao narona jotto samilnani bagai tekhanani time oti fainani bagai koyo amsung nang sitongani kok belanya hambai